Kāti e te iwi, kua roa nei ia e hāpai ana i ngā kaupapa Māori ki te Whare Pāremata, ko Peeni Hēnare tāku e kōrero atu nei nō te Rōpū Reipa kei taku tuakana. Tēnā koe, nau mai ki te karere. Kia ora tātou e hoa. E hoa, i whakatuwherahia te puni whakatika rangatahi tuatahi i tēnei wiki nei ki Te Papaioea. He aha ngā hua, kino, pai rānei, ka puta ki ō whakaaro? E, kua kite atu mātou i te rīpoata i tau ki roto i te Whare Pāremata i te wiki kua pahure ake nei i ngā hua ka puta mai. Ā, ko te nuinga o aua hua, he hē, he takahitanga, ā, he hēmanawatanga ki tō tāua iwi Māori. Ā, koinā tā mātou e whakahē ana i ēnei mahi a te kāwanatanga, ā, me te tautoko ake a te karanga a tēnā iwi, a tēnā iwi. Tēnā, Ā, whakahokia mai te mana, ā, whakahokia mai wā tātou tamariki, mā tātou anō wā tātou tamariki e tiaki. Mm, koira hoki te kōrero a Mane Tāhere Nera, te upoko o Te Rūnanga o Ngāpuhi. Me ānia mā Ngāpuhi anō ngā tamariki pani o Ngāpuhi, otirā ngā tamariki o Ngāpuhi kua taka ki te hē, mā Ngāpuhi anō ērā tamariki e tiaki, nē? Āe, āe, whakahokia mai ki a mātou ngā uri a Rāhiri, ā, mā mātou anō e, e tauawhi, mā mātou anō, ā, e tiaki ki roto i ēnei, ā, mahi nui e pākau atu ana ki ngā whānau Māori huri noa. Hoi nō, ko tāku atu ki tōku tuakana ki a Mane, ā, āe, ā, me pakangahia te pakanga, ā, ki te kāwanatanga mō tēnei kaupapa, Engari me tirohia anō tāua o tātou o Ngāpuhi, ā, ki a tātou anō me wā tātou whānau, ā, inā ka whakahokia mai te kāwanatanga i ō mātou uri, tēnā, ā, me pakari te tū o te whānau i te tuatahi. Tika mārika tēnā kōrero e hoa. Take tuarua i puta te ihu o te Pire Wāri Māori i tana pānuitanga tuatoru i te Whare Pāremata i tēnei wiki nei. Nō reira me aha ngā kaunihera ā-rohe Ināianei, kāre rānei e taea e rātou te paku aha e ora tonu mai ai ngā wāri Māori i waenganui i a rātou? He hoa ko te mahi o ngā kaunihera i tēnei wā tonu, te hunga mehemea e hiahia ana kia, kia ū tonu ki ō rātou ake whakataunga ki roto i ngā tau ki te whakatū wāri Māori, ā, tēnā, haere atu ki roto i ngā hapori kōrerohia i te take nei me te tautoko ā, i te whakatūnga me te ū tonu o ngā wāri Māori huri noa i te motu whānui. E mōhio ana tāua te tini o ngā kaunihera kua whakatūngia i ēnei tūru Māori nei. E hoa, mehemea e, e, e pono ana te ngākau o ēnei kaunihera, tēnā, haere ki te hapori, tukuna atu i te pātai, engari me tautoko mārika. Mm, ko te mea mīharo ki a au e hoa, e kī ana te kāwanatanga me 5% noiho o te hapori ka whakahē, ana kua kore te wāri Māori. 5% noiho. He māmā noiho te kimi i te, i, i ngā kakī whero 5% i roto i tēnā hapori, tēnā hapori, nē rā? Oh, āe mairika e hoa, ā, kua kite atu a tāua i tērā āhuatanga ki roto i wā tāua, ā, mea, ahi kā, wā tāua wā kāinga. Ā, nō reira, koinā tā mātou e tino whakahē nei i tēnei pire me te mihi atu anō e te tuakana, ā, ki tō tāua tuahine ki a Nanaia. I te wā i whakatūngia ai tēnei pire, e hoa, te ngau kino o Kaikiri ka pā ki a ia, ana, kua kite atu i ngā hua, ā, ka puta mai i tēnei kāwanatanga. He pai tēnā kōrero, he pai hoki tēnā mihi ki a Nanaia, tēnā koe e hoa. Ā, kua whakatakahia e Te Whatu Ora te rauemi hauora e kōrero ana mō te momo iwi o te tangata. Nā, ka pā pēhea nei tērā whakatau ki a tātou te Māori? E hoa kāre e kore kei te pēhi tonu i tō tāua iwi Māori ki raro. E, kua roa rawa mātou e mea atu ana mehemea ka kite atu tātou i te oranga o te Māori, e hoa, me tukuna te tini o ngā ratonga, te tini o ngā rauemi kia whakapiki ake te oranga o te Māori. Anā, kua kite atu i ngā mahi a tēnei kāwanatanga me te putanga mai o tēnei ripoata, me te kī o te ripoata, e hoa, e tautoko atu ana i ngā mahi i oti i a mātou i te kāwanatanga, ā, o Reipa, ā, ki te mea, ki te whakapiki, ā, ki te whakapakari ake i te hauora o te Māori, engari kua kite atu i ngā kōrero a te act Party, tētahi ūpoko o tēnei kāwanatanga, e hoa, e, horekau he take mō te toto o te tangata, engari me tirohia ki te hiahia, ā, me ngā take oranga o te tangata, ko reira ora ai. Engari ka kī atu ahau, tonu ahau ki a ia, otirā ki tēnei kāwanatanga, e hoa, ko tō tāua iwi tēnā e pēhi ana ki raro, Ā, ko ēnei huarahi ka taea te Māori te piki ake. Mm, mm. Hei whakatai māmā ake i a tāua kōrero e hoa, pēhea ō whakaaro ki te mahi a Aotearoa ki te taumāhekeheke o te ao i tēnei wā, te whakataetae Orimipia me te rite tonutanga o te kite, o te rongo i te ahurea Māori, ngā tikanga Māori e hāpaitia ana e rātou, Pākehā mai, tauiwi mai, Māori mai rānei, te katoa o tērā kapo Aotearoa whakawhāiti ana i ō rātou whakaaro ki te hāpai ake i te ahurea Māori, nē? Āe, me taku harikoa ka whakakanohia, ā, ka whakakanohi e te Kīngi i tō tāua iwi Māori, ā, me ngā mahi i oti i wā tāua kaitoa ki roto o Parī i tēnei wā tonu, e, kua piki ake te ahurea Māori me te reo Māori ki ngā taumata o te ao hākinakina, engari, Ki te hoki mai rātou ki te wā kāinga, ka kore tāua e kite atu i tēnei, i tērā tūāhuatanga, te piki ake o te ahurea Māori, nā te mahi tūkino a tēnei kāwanatanga. Engari mena ko te kapa taumāhekeheke o Aotearoa, te kapa Orimipia o Aotearoa, te tauira o te āhua ki tēnei whenua, te āhua nei kāre te kāwanatanga e pānui ana i te rūma e hoa. Āe, tika tēnā e hoa, tika tēnā, me, me taku harikoa, ā, kia kite atu wā tātou rangatahi Māori mai, Pākehā mai i te ahurea e mau nei i wā tāua toa ki te Orimipia, whakataetae Orimipia i tēnei wā tonu, e hoa, kāre e kore, ka titia ki te ngākau mō ngā tau maha kei mua i a tātou. Tika marika. Peeni Henare taku rangatira rawe te korero ki a koe e hoa, nga wa katoa ka puta he korero kahurangi i a koe e mihi ana ki a koe taku rangatira kei hea, kei hea tera whetero! Uiha! Tuiha! Peeni Henare e hoa! Huhuu! Ka mau te wehi. Ka mihi ana ki a koe Peeni kia ora ra.